Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màtí 5 tut 13 ciq kèní 16 ciq vdòng taq kèní íe. Namaq nø rvgaq taq vl rì dvpvt shvlaq èínønge. Iwe shvlaq nø kíshaq bølv́m nìnø vrá lvkí lòng dø wá màshvla rvt pà vjú màvl. Pv̀nglvp svng gùrò nø vsvng í lv̄mlv́m wa íe. Namaq nø rvgaq taq vl rì dvpvt gá lòng èínønge. Bùnglut yv́ngø shvzø̀ngshaq wámà nø wá màshvla. Vrá svmì gwìn gø dvciqò dangí mvgùrrí kupwà we kagǿ gø màvl. Svmì shvrúngrà taqlè shvrúngò nø chø̀m taq vl rì shvngbe svng dvgáòe. Wedø tiqdvchá namaqí shvla we bv̀nlì èwànøng we svng vsvng rìí yv̀ngò nø muqlàng taqlvp mø vl pè namaq nvpè ngùl dvgùng svng lashring lúngò dø namaq gá lòng nø angmaq mvdv̀m mø dègáànøng. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsv̀l lòng laq tuq daq.